Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. Mon plat préféré est, sans aucun doute, les crêpes. Elles sont légères, douces et parfaites pour toutes les occasions. J'aime surtout les crêpes au Nutella et à la banane. Le matin, j'ai préparé la pâte avec soin. J'ai mélangé la farine. Les œufs et le lait. La pâte semblait parfaite. Mon ami Marc m'a rejoint avec sa voiture. Nous avons chargé notre grand panier de pique-nique. J'avais mis les crêpes déjà cuites dans une boîte. La boîte était bien fermée, je pensais. Nous avons roulé pendant une heure vers un beau champ. Le soleil brillait et les oiseaux chantaient. C'était l'endroit idéal pour notre repas. Nous avons étalé notre nappe à carreaux. Ensuite, j'ai ouvert le panier avec enthousiasme. J'ai cherché la boîte contenant les crêpes. Mais elle n'était pas là. Mon cœur a fait un bond. Où sont les crêpes J'ai demandé. Marc a vérifié le panier aussi. Rien. Absolument rien. J'ai réalisé mon erreur. La boîte était restée sur la table de la cuisine. Nous étions à des kilomètres de la maison. La faim commençait à se faire sentir. Marc a eu une idée soudaine. Regarde, là-bas, a-t-il dit en pointant. Il y avait une petite ferme un peu plus loin. Nous avons décidé d'y aller. Peut-être qu'il vendait quelque chose. Un homme gentil nous a accueillis. Il s'appelait Monsieur Dubois. Nous lui avons expliqué notre problème. Il a souri chaleureusement. Venez, j'ai des œufs frais et du lait, a-t-il proposé. Il avait aussi de la farine. Dans sa petite cuisine rustique, nous avons refait la pâte. Monsieur Dubois nous a montré sa recette secrète. Les crêpes qu'il a préparées étaient incroyables. Elles étaient chaudes, fines et dorées. Nous les avons mangés avec de la confiture maison. Ce fut le meilleur pique-nique imprévu de ma vie. Depuis ce jour, j'aime encore plus les crêpes. L'été dernier, j'ai eu une idée géniale. Nous allions faire un pique-nique à la campagne. Ми збиралися влаштувати пікнік у сільській місцевості. Мон пла преферен, Моя улюблена страва це без сумніву, млинці. Ельсун легже, дусерфет по тут оказіон. Вони легкі, солодкі та ідеальні для будь-якої нагоди. J'aime surtout les crêpes au Nutella et à la banane. Je particulièrement les crêpes au Nutella et à la banane. Le matin, j'ai préparé la pâte avec soin. Le matin, j'ai préparé la pâte avec soin. J'ai mélangé la farine, les œufs et le lait. Jasmíša v borosnu, jajcata La pâte semblait parfaite. Тісто виглядало ідеально? ami Marc m'a rejoint avec sa voiture. Мій друг Марк приєднався до мене на своїй машині. Ми завантажили наш великий кошик для пікніка. Я поклав вже готові млинці в коробку. La boîte était bien fermée, je pensais. Коробка я Nous avons roulé pendant une heure vers un beau champ. Le soleil brillait et les oiseaux chantaient c'était l'endroit idéal pour notre repas. Це було ідеальне місце для нашої трапези. Nous avons notre Ми розстелили нашу картату скатертину. Ensuite, ouvert le panier avec Потім я з ентузіазмом відкрив кошик. Cherché la boîte contenant les crêpes. Я шукав коробку, що містить млинці. Mais elle але її там не було. Mon a fait un корхан. Bon. Моє серце підстрибнуло. Марк panier aussi. Марк також перевірив кошик. Rien. Нічого. Абсолютно рін. J'ai réalisé mon erreur. La boîte était restée sur la table de la cuisine. Nous étions à des kilomètres de la maison. La faim commençait à se faire sentir. Голод почав давати про себе знати. Марк Марку спала на думку раптова ідея. Dit en Дивись там, сказав він, вказуючи. Трохи далі була невелика ферма. Nous avons décidé ми вирішили туди піти. Quelque chose. Можливо, вони щось продавали? Назустрів добрий чоловік. Il Monsieur Dubois. Його звали Monsieur Dubois. Nous lui avons expliqué notre problème. Ми пояснили йому нашу проблему. Il a souri chaleureusement. Venez, j'ai des œufs frais et du lait, a-t-il proposé. Hodid, u moloko, Il avait aussi de la farine. Bolo Dans sa petite cuisine rustique, nous avons refait la pâte. У його маленькій сільській кухні ми знову зробили тісто. Monsieur nous a montré sa recette secrète. Мосі Дюбуа показав нам свій секретний рецепт. Les crêpes étaient Млинці, які він приготував, були неймовірними. Elles étaient chaudes, fines et dorées. Вони були гарячими, тонкими та золотистими. Nous les avons mangés avec de la confiture maison. Y de ce fut le meilleur pique-nique imprévu de ma, vie. Le meilleur pique de ma vie. Depuis ce jour, depuis L'été dernier, j'ai eu une idée géniale. Nous allions faire un pique-nique à la campagne. Mon plat préféré est, sans aucun doute, les crêpes. Elles sont légères, douces et parfaites pour toutes les occasions. J'aime surtout les crêpes au Nutella et à la banane. Le matin, j'ai préparé la pâte avec soin. J'ai mélangé la farine, les œufs et le lait. La pâte semblait parfaite. Mon ami Marc m'a rejoint avec sa voiture. Nous avons chargé notre grand panier de pique-nique. J'avais mis les crêpes déjà cuites dans une boîte. La boîte était bien fermée. Je pensais Nous avons roulé pendant une heure vers un beau champ Le soleil brillait et les oiseaux chantaient C'était l'endroit idéal pour notre repas Nous avons étalé notre nappe à carreaux Ensuite j'ai ouvert le panier avec enthousiasme j'ai cherché la boîte contenant les crêpes. Mais elle n'était pas là. Mon cœur a fait un bond. Où sont les crêpes? J'ai demandé. Marc a vérifié le panier aussi. Rien. Absolument rien. J'ai réalisé mon erreur. La boîte était restée sur la table de la cuisine. Nous étions à des kilomètres de la maison. La faim commençait à se faire sentir. Marc a eu une idée soudaine. Regarde, là-bas, a-t-il dit en pointant. Il y avait une petite ferme un peu plus loin. Nous avons décidé d'y aller. Peut-être qu'il vendait quelque chose. Un homme gentil nous a accueillis. Il s'appelait Monsieur Dubois. Nous lui avons expliqué notre problème. Il a souri chaleureusement. Venez, j'ai des œufs frais et du lait, a-t-il proposé. Il avait aussi de la farine. Dans sa petite cuisine rustique, nous avons refait la pâte. Monsieur Dubois nous a montré sa recette secrète. Les crêpes qu'il a préparées étaient incroyables. Elles étaient chaudes, fines et dorées. Nous les avons mangés avec de la confiture maison. Ce fut le meilleur pique-nique imprévu de ma vie. Depuis ce jour, j'aime encore plus les crêpes. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете sur notre каналі.